Anŭn mông anai, gơmơi bơni kơ abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip lăn anai met wa, lu kơ tơlơi ta kơƀah. Yua anŭn hrơi anai gơmơi hmâo hyu đuaĭ hyu, lĕ čuă ngui hăng tơlơi hơ̆k mơak hăng ƀing lŏn čar Thái anai. Hăng lu kơnung djuai ta mơ̆n, nao bưp. Yua anŭn tơlơi bưp anai hiư̆m pă lĕ, hmâo mơ̆n tơlơi ayŏng adơi ta hmâo tui duah tơña. Lĕ kơ tơlơi pơhiăp tui hăng tơlơi ƀuh bình luận met wa. Gơmơi bơni abih bang tơ ih, yua tơ ih abih lăng. Ih ƀuh, yua abih bang bruă tơlơi anai kah hmâo tơlơi pơhiăp gơmơi. Kiăng lu mơnuih či thâo hluh dơ̆ng kơ abih bang kơ bruă ta hơdip ƀơi lŏn anai. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ƀơi dŏ čar Thái Lan anai, lu tơpul mơnuih. Jrai, Jreo, Jrai Pleiku, Jrai Phú Yên, lu lĕ Rơđê dơ̆ng, Bahnar đa, lu tơpul mơnuih met wa. Samơ̆ anai ñu ană Jrai pê đa anai ñu ƀiă mơ̆n đa kơ thâo tơlơi Bahnar, ăt ƀiă mơ̆n mơnuih kơ thâo tơlơi Đê. Ƀing tơlơi Đê ƀiă mơ̆n kơ thâo tơlơi Jrai. Yua hiư̆m pă lĕ? Ta hơdip hăng Yuan, ta thâo tơlơi Yuan yơh lu met wa. Ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih ăt thâo tơlơi Mi mơ̆n lu. Dah ta amĭ ama ta ƀă ta pơ čar Mi ta, ta hơdip ta lu ta čar Mi tơp tơp năng hai tơlơi ta ta kăn tôm num lĕ pha pơ kơnung djuai mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai hmâo mơ̆n kâo hơ̆k mơak abih bang ayŏng adơi, ƀing ih bình luận, ƀing ih tơña. Hiư̆m pă lĕ, ta Jrai lĕ hiăp tơlơi Yuan dơ̆ng. Anŭn tơlơi mơi mơ̆ lĕ, pơdah brơi ih ayŏng adơi plơi pla. Yua dah mơi dŏ pơ anai anŭn lu tơpul mơnuih. Yua dah ta mơnuih, ta hơdip hăng Yuan kiă kriê ta, ta hơdip tơlơi Yuan ñu lu, ta thâo tơlơi Yuan. Pơdah mơi hiăp ča tơlơi Jrai lĕ, hiư̆m pă lĕ? Jrai mơ̆ thâo, pơ Bahnar kơ ƀu thâo ôh, pơ Đê kăn thâo mơ̆n, pơ Kơho kơ ƀu thâo ôh, samơ̆ lu tơpul yơh, anŭn ñu hiăp hĭ hăng tơlơi Yuan. Anŭn met wa, kâo pap ñe, ayŏng adơi plơi pla ta ƀing ih lăng, anăm čruk klen ôh. Pơ tơlơi pơhiăp dơ̆ng gơmơi kiăng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơhiăp tơlơi, ta hmâo hil ôh kơ tơlơi pơhiăp. Ta hil kơ bruă ñu ngă yơh ta hil. Tơlơi đaŏ ta kar kaĭ. Pơ ta hil kơ Yuan. Pơ Yuan mă lŏn ala ta, ta ƀu kiăng ôh, anăm tơlơi ñu hiư̆m ta thâo blah kơ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ră anai ta abih bang ta hrăm lu tơlơi kơƀah wơ̆t kâo hăng ih kâo kơƀah mơ̆n, tơdah kâo hmâo tui duah. Tơdah kâo hmâo tui lăng. Kâo hmâo tui kơsem kâo kơƀah mơ̆n met wa. Ană mơ̆n plơi pla. Kâo pap ñe jing. Yua anŭn tơlơi mơi pơhiăp lĕ abih bang kiăng tŭm klôm kơnung djuai mơnuih thâo. Pơ tơlơi kâo pơhiăp hơčâo kơ anai hiư̆m pă. Đa kâo hiăp mơ̆n tơlơi Yuan kâo răk. Tơlơi Yuan pơhră, tơlơi Yuan báo chí. Pơ tơlơi hiăp mơnuih tơpul mơ̆ng Thái Lan, ƀu djơ̆ ôh sa Jrai Pleiku ôh, ri dŏ anih Thái Lan anai, đuaĭ kơdŏp. Wơ̆t Jrai Jreo anai, wơ̆t Jrai Phú Yên anai, wơ̆t gah Rơđê anai, wơ̆t gah Jrai Bahnar anai, wơ̆t gah Jrai Kơho anai, wơ̆t Jrai Stiêng. Lu tơpul djuai mơnuih met wa, mơi dŏ anih anai. Yua anŭn, hiăp kơ pơblang pơhiăp tơlơi Thái anŭn lĕ, pơhiăp Ơi Adai lĕ jing pơblang hăng tơlơi Yuan kah thâo. Pơ tơdah pơblang mơ̆ hơčâo, mơ̆ hơčâo anŭn lĕ. Ñu lu mơ̆ rơngiă mơ̆. Yua anŭn met wa. Yua anŭn brơi tŭm klôm tơ kơ pơlai ta hrăm pit. Abih bang ta mă bruă. Leh ta anăm hil ôh kơ tơlơi pơhiăp, ta hil kơ bruă ñu ngă. Tui ih thâo, ta hil pơmă kơ Yuan. Tui Mi yơh. Yuan pơmă ta ƀuh mơ̆ Yuan. Đưm đă ră hlâo ñu blah Mi, ñu blah Prăng, ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m ră anai, ră anai, ñu rơčur kơ Yuan dơ̆ng mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn. Ñu tơngă hlŭn Yuan mơ̆n anai. Pơmă ta ƀuh ñu hil kơ Mi, ñu kŭt kiăng hrăm ôh tơlơi Mi. Ñu kăn tŭ yua, ñu kăn nao lĕ čar Mi lĕ kăn mă kơ Mi anŭn ta mĭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh ayŏng adơi ah, pap ñe. Anŭn yơh. Tơlơi pơhiăp ta anăm hil ôh, boh hră ih anăm hil ôh, ih hil kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu jing mơnuih, Ơi Adai hrih jing mơ̆n. Ta Ơi Adai hrih jing samơ̆ abih bang bruă ñu. Ta hil kơ bruă ñu ngă hiư̆m pă. Ñu lŏn miền Bắc, lŏn Trung Quốc. Ñu čăm ƀing, ñu mă krư̆ ngă lu mơsat soh sat. Ih ƀuh ñu plư ană Jrai pê ta đưm đă ră hlâo dih. Ñu blah Mi, blah Prăng, ñu tui ană plơi pla ta, ñu blah tơm tơ ñu. Tơ rơngai hiư̆m pă, lŏn ñu ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng ră anai ñu dŏ pơ čar tač rơngiao. Ñu mă, ñu hyu ƀôn sang ană pô mơ̆ng tơña ƀôn sang plơi pla ta hiư̆m pă ñu ngă. Ñu hyu čŭp rup, ñu hyu mă anăn djăp mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta, ñu bia čar rơngiao, ñu plư prăk čar Mi. Hiư̆m ñu lĕ. Ƀing mơnuih mơi rơkâo mơ̆ng tơlơi khăp ƀing ih djru kơ mơnuih ñu iâu người Thượng. Ih ƀuh yơh. Mơnuih Đêga ta. Ñu črang ñu nao kuai mơru sang tơi anŭn. Laih dơ̆ng sai huă ñu ƀơ̆ng gŏ, sai gŏ ñam ta črang ñu bia nao čar arăng, čar arăng pap arăng djru kơ ñu. Ñu mơ̆ ƀơ̆ng prăk. Yua anŭn yơh met wa, ta ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi kơmpŭ đaŏ kơ Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Laih tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu ƀu brơi ôh ta djă akŏ sang jơnum ta pô. Sang jơnum ñu mơ̆n. Ih ƀuh. Lŏn ta mơ̆n ñu nao ngă sang jơnum akŏ Yuan ñu weh. Pơdah nao mă prăk mơ̆ng čar tač rơngiao, prăk arăng gum gôp, prăk arăng djru, hiư̆m pă. Brơi tơ ñu mơ̆n ƀơ̆ng. Yua anŭn met wa. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm mơi kiăng pơtă. Đơi anet đơi prŏng abih bang prăk brơi thâo ta hrăm lu kơ tơlơi. Abih bang ta kiăng thâo lu tơlơi met wa. Tơlơi Bahnar ta kiăng thâo mơ̆n. Tơlơi Kơho ta kiăng thâo mơ̆n. Tơlơi Stiêng ta kiăng thâo mơ̆n. Tơlơi Jrai ta kiăng thâo lu mơ̆n. Tơlơi Bahnar ta kiăng djăp mơta. Wơ̆t tơlơi Mi ta kiăng mơ̆n. Tơlơi Yuan ta thâo. Thâo abih bang ta kiăng. Ƀu djơ̆ ôh ta kiăng pơsa thâo tơlơi Jrai. Mơ̆ ôh met wa. Ih pơmĭn yơh tơlơi hơdip čeng čen anŭn, tơdah lŏn ala anai. Tơdah ta ăt hmâo kơsem ôh. Ta hơdip ta ƀơ̆ng mă sa ñăm, ta lĕ ñăm mơnơ̆ng lĕ sơmian, ih ƀơ̆ng sa ñăm mơnơ̆ng kăn sơmian, kơ đe lĕ čim. Ƀu sơmian ôh. Yua hơget ta ƀơ̆ng djăp mơta lĕ. Kiăng hrăp ih ƀơ̆ng ñăm kan, ih ƀơ̆ng ñăm hlăp lôm. Hrăp ƀơ̆ng hlăp lôm hiư̆m pă, ih ƀơ̆ng ñăm hrŭm, ñăm ƀar, lu mơta ñăm. Tơlơi hiăp mơnuih ta kar kaĭ mơ̆n. Lu. Samơ̆ abih bang ta ih anăm ih hrăm lu. Tơdah Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi ta. Tơdah ta rơkâo, tơdah ta ngă hiam. Ơi Adai hmâo klih ôh. Anŭn tơlơi anai abih bang bruă kâo ƀuh mơ̆n tơlơi bình luận. Yuan bình, Yuan ñu lĕ ngă sat tơ ih. Ih dŏ hiăp tơlơi Yuan. Dŏ dơi kơnơ̆ng yua Yuan anŭn pơdjai ta, djai ih ñu lĕ, djơ̆ yơh. Mơi thâo Yuan ƀu pơdjai, mơi Yuan pơdjai, mơi ƀu thâo djơ̆ ƀu thâo. Mơi hrăm lĕ ƀu djơ̆ mơi mŭt kơ Yuan ôh met wa. Mơi hrăm pơhiăp ñu, Yuan pia gậy ông đập lưng ông. Yua hă anai ană ƀôn sang ta ka ƀu kơjăp, djă ƀu ka ƀu kơjăp ôh. Anăn tơ quốc hội Mi dih, pơ Nhà Trắng dih anai ñu ka ha ñu yua kơ gô ka hmâo lĕ mơ̆n. Ka ƀu ta yua ta ka ƀu gum gôp ôh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng đung hăng tơlơi ruă ruê brơi ta ƀuh klă thâo pơñen. Pap ñe, anŭn kâo lăng kơ pit. Mơsĕ anŭn tơlơi ruă ruê anŭn kơ tơlơi tŭm klôm, hơdip kơ ană ƀôn sang ta lu mơ̆ng tơlơi kơƀah. Tơkơt ta bruă, ta anăm pơkhăng pran jua ôh. Yuan pia anŭn cực đoan ôh. Tơlơi krŭ, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi krŭ. Tơlơi pơhiăp, ta khŏm thâo krăn tơlơi pơhiăp. Yua hơget lĕ, mơi kiăng pơtă ruă ruê kơ mơsĕ anŭn lĕ, mơi kiăng ruă ruê brơi kơ thâo, thâo krăn. Ta jing sa čô mơnuih Jrai, ta jing sa čô mơnuih lŏn mơnuih Đê, ta sa jing mơnuih Bahnar, ta sa jing abih bang bruă ta jing sa đôč. Jring, Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Stiêng, Bơnông. Ta jing sa lŏn ala. Sa kơnung djuai. Samơ̆ abih bang bruă anai ñu ta thâo mơ̆ tơlơi ta, ta lu mơ̆ tơlơi kơƀah. Yua anŭn ta ƀuh ta pơhrăm kơ tơlơi arăng. Ta hrăm tơlơi arăng kơ ta, tơlơi yua tơlơi hrăm kơ ta arăng lĕ ta kiăng nao čar arăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Tơdah ta sa hrăm tơlơi Jrai ta. Anai ñu ta nao čar arăng, arăng thâo mơ̆ tơlơi Jrai ta ƀu thâo. Tơdah ih kâo ƀu kiăng hrăm tơlơi Đê ôh, anai ñu thâo mơ̆ ih nao pĕ kơphê kơ Đê. Kăn thâo. Đê ta kar kaĭ mơ̆n, kâo ƀu kiăng hrăm Jrai ôh. Anai ñu pă, Đê ñu thâo mơ̆ nao sĭ mơnơ̆ng mơnuă ñu pă anih Jrai dih. Ñu ƀu thâo ôh met wa. Yua anŭn abih bang bruă ta khŏm hrăm abih bang. Ta anăm kơ tơlơi anŭn pran jua khăng ôh kơ bruă tơlơi hơdip. Tơlơi dih ta hrăm, tơlơi dih ta hrăm. Yua anŭn tơlơi kâo pơtă anŭn ruă ruê anŭn lĕ abih bang ta brơi ta thâo. Ta anăm čruk lian, ta anăm brŏk ƀuah, samơ̆ ta kơt ôh tơlơi ta hrăm lŏn ala anai. Yua dah tơlơi hrăm lŏn ala sa tơlơi yôm kơ ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang amĭ ama ing tơ ƀôn sang khăp ing khăp tlam anai lĕ mơ̆ng anai pơanăp. Anai lĕ lơ 17. Lơ 18. Kơčưng lĕ lơ 17 laih. Blan 12 anai kiăng truh lơ Noel laih. Anŭn anai lơ 18 anai lĕ kơ mă mơ̆ng anai pơanăp tŭ dŭm pluh hrơi dơ̆ng. Abih thŭn phrâo. Abih thŭn sô kơčưng thŭn phrâo. Hăng ană ƀôn sang, lĕ ƀing ih ñrăng pral, lĕ hmâo tơlơi gum gôp, lĕ hmâo tơlơi hur har, hơ̆k mơak, thâo wai lăng sang anŏ, thâo kiă kriê ƀuôn sang plơi pla hăng tơlơi đăp năng. Yua anŭn tơlơi hơdip lăn ƀu hmâo sa mơta lơkŭt ôh, hơ̆k mơak ayŏng adơi ah. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi mơak hăng tơlơi jơhul kơ yua kơ ta pô. Mrô sa ta anăm brŏk ƀuah. Mrô dua ta anăm rŭng răng kơ bruă mơkŏn ôh. Mrô sa ta kơñăm lăng, mrô sa ta kơnang Ơi Adai. Kiăng Ơi Adai brơi tơlơi thâo hluh, Ơi Adai brơi tơlơi thâo mĭn, Ơi Adai brơi pran jua ŭn tu, Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi hăng tơlơi mơyang. Anŭn abih bang yua kơ ta rơkâo kơ ñu brơi yơh. Ơi Adai hmâo kơƀah tơlơi anŭn ôh. Ơi Adai kăn klih lơ̆m mơ̆ kơ pô hlơi rơkâo. Ta hrăm tơlơi anŭn tŭ, tơlơi anŭn tŭ abih bang bruă ta kiăng thâo tŭm klum ayŏng adơi ah. Ih thâo lu kơ ih dưi ngă. Tơdah ih ƀu thâo lu kâo hmâo lĕ ruă rui hơnai ih thâo laih. Kâo ƀu kiăng ôh hrăm tơlơi đe. Anai ñu ană ƀuôn sang gah čreo ƀu thâo nao pĕ ôh kơ phe đe anai. Đe kơ kâo ƀu kiăng ôh hrăm tơlơi Bahnar. Anai ñu ƀing Bahnar kăn thâo nao pĕ kơ phe lĕ lơ̆m mơ̆. Laih dơ̆ng ƀing Bahnar kăn kŭt hrăm ôh tơlơi Jrai. Anai ñu Jrai dang tơ ñu ñu kăn thâo krăn lĕ găp ñu anai yơh. Anŭn abih bang ta khŏm hrăm tŭm klum tơlơi pơhiăp. Ta dŏ hăng Mi ta khŏm thâo tơlơi Mi. Ta dŏ hăng Prăng ta khŏm thâo tơlơi Prăng, dŏ hăng Yuan ta thâo tơlơi Yuan. Tơlơi anŭn hmâo soh ôh mĕt wa. Ta soh kơ ta soh, soh ta sua lŏn ala arăng. Soh ta pơdjai mơnuih, tui ƀing Yuan anai soh ƀu mơ̆. Yuan anai soh mă. Dŏ lŏn ta pơdjai ta mơ̆. Dŏ lŏn ta mơ̆, prai kơnung djuai ta mơ̆. Dŏ lŏn ta arăng mơ̆, kơtư̆ juă ta arăng mơ̆. Ñu soh abih bang. Laih dơ̆ng tơlơi ta ñu kăn hrăm lơ̆m mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Tấn Dũng, ƀing ñu ih ƀuh mơ̆. Ñu hrăm tơlơi ta, ƀing ñu ƀu thâo hrăm tơlơi ta ôh. Yua kơ lĕ, abih bang bruă ñu kiăng sĕ cực đoan cộng sản ñu. Ñu kiăng huă abih ta, ñu kiăng ta đĭ thâo tơlơi ñu, ñu ƀu kiăng thâo tơlơi ta ôh. Čar Mi anŭn hmâo, čar Mi ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Arăng nước tư bản, arăng kiăng thâo abih bang. Ta anai ta ngă cộng sản mơ̆, ta anai hmâo ngă cộng sản ôh ta, ta kiăng thâo abih bang. Hlơi pô ñu kiăng hrăm sa tơlơi ñu đôč lĕ. Pô ñu anŭn lĕ jing sa čô mơnuih ƀu hmâo pha rai lĕ mơ̆ cộng sản. Anŭn yơh ta kiăng thâo lu, ta hơdip lăn anai. Yua anŭn, mông anai hlâo abih mông laih, 15 mơnit bơni mĕt wa, ƀuôn sang khăp ing hmâo mơnit mông ƀai mơđung đĭ. Hăng tơlơi lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing phrâo, kơ ană ƀuôn sang ta mơguah. Anai, jing lơ 18, blan 12, thŭn 2022 anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi.